Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar teman-temanku semua? Semoga sehat selalu. Kembali lagi di channelku teman-teman. Baik, di video kali ini aku sekarang lagi jualan teman-teman. Tapi di timpa hujan. Hujannya cukup deras sekali ya. Oke, buat teman-teman yang baru nonton channel saya, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Dan buat teman-teman yang sudah, saya ucapkan terima kasih sudah mau membantu untuk maju channel saya. Oke teman-teman, saksikan video ini sampai habis ya. Gimana situasinya? Saya jualan hari ini terus hujan. Oke, lanjut aja ke videonya teman-teman.